Bubagrani bagi hami kok salaimani salche thakliya amo bo sobo kok sangkai kotor leader rokse sawi tongsu haste tipra haste ni CM se bubagrano bono raja ta handi bumu khoise bono ring hai rokni salai tonglayo ngin norok nugima khana o google thangai norok search khaina di bubagrani mung no nga bubagrani mung no search khaina kai norok joto saimanai buskango no o jagao sujak tongo bini bumu tolawo king hene king mane raja bubagra norok joto shiwo nga hayung ta central ta chini dofa ti prasarok joto si bubagra no bubagra ba raja king hene mani nga ke borong ke tom nosto borong tom khoti khai bubagra ti prasani samung se khlai tongna bele borok tan ba am te ke jolija ke tebo no kebeng ma thagya chini ti prasali darong no nahadi butike sei chini ti prasani bagai jeng chini ti prasaro roman script bai kobrok senyane bagai sanlai tonglai ma jorawo butike kebengi tong norok nugui mana baksaba fegai islamai norok nugui makhana bubagrani bagai busuk kok hamya saitong borok ekdom phano sajegya tiprasa dofa bongni nijini dofa no phane se borok hamjagya ani hinmano rangno se hamjago borok taitebo kabang mana tongwa dikhe chaya tiprasa dofa haika bubagrano adike chaya samane hapena angrliya chini mood no kharap thangna belake belayam tin nakeka kolong makai amsungno tinin video ambai